Mi ay ḍelbeɣ deg yergazen, ilaq ad xedmen lɛaylat, ad xedmen lqanun, ad ṛeḥmen tameṭṭut, ur tt-kkaten ara, ur s-xeddmen ara la violence deg uxxam. D lɛib fell-asen, axaṭer tameṭṭut tesɛa amkan-is, tesɛa lḥeqq-is. Ad iniɣ i tilawin, tigad yellan deg uxxam msakit ur neɣri ara, ur fhiment ara. Tura yekfa lbaṭel n tmeṭṭut, yekfa lmizirya. Ara ma texdem ayen icemten, winna tesɛa lḥeqq, ilaq ad tessusem. Ma ur texdim ara, ad d-yaweḍ ad tt-iwwet, neɣ ad d-yaweḍ ad tt-irgem, winna ur yesɛi ara lqanun. Ilaq ad tessewṣel. Tella lḥukuma, akken yebɣu yili, lḥukuma ad terr les limites. Axaṭer ur ttɛemmiden ara ad kkaten tilawin, ad sdeɣdiɣen tilawin. D lɛib fell-asen. Axaṭer nekkini walaɣ tilawin ad ffɣent-d seg uxxam, allen-nsent irkelli d tizegzawin, aksum-nsent akk d azegzaw. Axaṭer yewwet-itt, isdeɣdeɣ-itt, axaṭer ayɣer netta ixeddem di berra akken i s-ihwa. Mi d lɛib a wen-d-iniɣ ay irgazen, aql-i sɛiɣ arraw-iw, aneggaru deg-sen, amezwaru deg-sen d win yesɛan 60 sna. Nekkini cfiɣ di ddunit, cfiɣ di lgirra. Aql-i 26 août 1944. Tagi deg tettwalim akka, xedmeɣ lgirra. Cfiɣ di lḥif. Irgazen-nni n zik, xas ur sɛin ara idrimen, xas ur sɛin ara ttawil, ameɛna ttqadaren tameṭṭut. Ḥesben tameṭṭut, ẓran-tt belli tameṭṭut mačči d lmal, mačči d aɣyul, ḥaca timira yesmeḥsisen bac ad tt-wten. Ur ilaq ara, d lɛib. Ma tura, ad ken-ihdu Ṛebbi, axaṭer aṭas ayagi tura tamurt atan normalement aql-aɣ netqeddem. Lukan d lebɣi newwi-d listiqlal, netqeddem, ameɛna listiqlal-nneɣ-nni d amnaṣuf, ur yewwiḍ ara. Mi irgazen ilaq ad ilin, ad sɛun ciṭuḥ deg uqerru-nsen. Ilaq ad ḥadren tameṭṭut di leɛnayt-nwen, axaṭer tameṭṭut d yemma-s n warraw-nwen. Tameṭṭut ad tili s wergaz, argaz ad yili s tmeṭṭut. Tameṭṭut ur tettili ara weḥd-s, argaz ur yettili ara weḥd-s. Ilaq ad ḥtarmen tameṭṭut, axaṭer tameṭṭut daɣen ilaq ama txeddem, ama tesɛa idrimen, ama ur ilaq ara ad tetɛeddi ɣef urgaz, ad texdem akken i s-ihwa. Tella les limites. Ilaq ad tqader argaz-nni, u ad tqader arraw-is. Dagi i bɣiɣ ad d-iniɣ, ncallah aseggas ad d-ilḥu, neɣ d-yaf akken i ɣ-ihwa. Ad sen-iniɣ i yergazen-agi d-yettasen ar dagi, aɛṭikum ṣṣaḥa, a les immigrés, arḥem waldikum, afus deg ufus. Seg wasmi d-nettas ar la République, ur nesɛi ara les problèmes akked yergazen, imeqqranen d atmaten-nneɣ, imecṭuḥen d arraw-nneɣ. Aɛṭikum ṣṣaḥa, d arraw n tfamilt, d arraw n laṣel. Ilaq ad neqqim kan akkagi. Ur ilaq ara ad ɣ-d-ikcem wis tlata. Ur ilaq ara ad nesɛu tixerbicin gar-aneɣ. Ilaq ad nesɛu nnif. Ilaq d irgazen n tirrugza. Ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq ad nili nesɛa tirrugza, nesɛa nnif. Ayen isem-is d awal-is, mebla ma nniɣ-t-id. Ilaq ad toujours ad nili neddukel. Axaṭer ma neddukel, ur ɣ-ittaf ara weɛdaw abrid. Ilaq ad nili nbedd, neɣ ma ur kan akka ad neɣli. Win igan kan akka ad neɣli. Ad ken-ihdu Rebbi. Ihi, ncallah, aseggas-agi d amerbuḥ, aseggas-agi d aseɛdi. Ncallah, ad ɣ-yefk ṣṣeḥḥa, ad ɣ-yefk lehna, ad ɣ-d-yerr cwiṭ n ubrid ar tmurt, ad yerxes ubeyyi. Ad s-ihdu Rebbi Tebboune, ad ɣ-issirxes abeyyi. Akken ad nruḥ ad netmetteɛ, ad nečč bibras, ad nečč taɣeddiwt, axaṭer ncedha taɣeddiwt, ncedha bibras. Ad ken-ihdu Rebbi, ad s-neqsed uvuyaj, akken i ad nruḥ. Aql-aɣ dagi kan, mahma kan nella di Fransa, mi dinna i d tamurt-nneɣ, dinna i ɣ-teɣli tmiṭ, dinna i d-nlul, ur nezmir ara ad nettu tamurt, ur nezmir ara ad nettu laṣel-nneɣ. Ilaq tamurt d amur, tamurt d amur, ad ken-ihdu Rebbi. Ihi, ad s-iniɣ i Tebboune, a Tebboune, ad wagi d akadu ara ɣ-d-tefkeḍ di lficṭa n tmeṭṭut, ṣubb-d i uvuyaj, ṣubb-d i ubeyyi, leɛnaya-k akken ad nruḥ ad ɣ-d-iwet ubeḥri n tmurt. Ihi, tanemmirt tameqqrant, tura dagi kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, Allah yerḥem ccuhada, ad iḥrez Rebbi irgazen iḥemmlen tirrugza, ad iḥrez Rebbi ilmeẓyen, ad iḥrez Rebbi irgazen, ad iḥrez Rebbi tilawin. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf lxir. Tanemmirt-nwen akken ma tellam. Tanemmirt.